Dwa Ausgangi. Ojciec, a ty drzyknijcie mi, co jest lepszy dla mnie. Mam się ożenić, albo nie. Wiesz, synek, to jest tak. Zapoczyna tu plikowanie ojciec. Zawdy możesz we swoim żywobyciu dwa Ausgangi ze każdej sytuacji. Dwa wyjścia. Teroski tyś. Albo już zaroski się ożenisz, albo pójdziesz na stówkę i ostaniesz bojokiem. I wiesz, już zaś masz dwa Ausgangi. Kiedy się ożenisz, to można zicher, synek, przedrzeć stany. Ale kiedy pójdziesz ku wojokom, zasig masz dwa Ausgangi. Albo będzie króca fuks chnetki wojna, albo i blank nie będzie. Kiedy ci wojny nie będzie, to można isto przedrzeć stany. Ale kiedy wojna ci była, już zaś masz jak zawsze dwa Ausgangi. Albo cię, synek, wezmą do lazaretu haźliki pucować, albo można cię przyprostrują do tych srogich kanonów. Kiedy cię zabierą do lazaretu, to możesz już zaś przedrzeć stany. Ale kiedy cię tak namienili ku kanonu, to już zaś masz dwa Ausgangi. Albo cię, synek, zaroski zaczasną na tej wojnie, albo będziesz dalszy jeszcze żył. Kiedy będziesz żył, człowieku, to kuchni na mnie, to możesz zół przedrzeć stany. Ale kiedy cię zaczaśli, to zaś masz dwa Ausgangi. Albo cię, synek, pochowają we samym piochu, albo w jakimś lesie. Jeśli cię pochowają kaś we piochu, to możesz na fest przedrzeć stany. No ale kiedy cię tak pochowali w lesie, to zasig masz tu plowane Ausgangi. Zaś masz dwa wejścia. Albo wyrosną nacia blumy, liwniste blumy, albo można jakiś ich strom. Kiedy tak wyrośli nacia blumy, to można zicher przedrzeć stany. Ale kiedy zaflansuje i wyrośnie nacia na twoich ze zwłoka, wyrośnie ci jakiś ich strom, dubelt masz już zaś dwa Ausgangi. Albo cię nie skorzy przeoracą na bigelbrety, albo można przemelają na szajspapier. O wiele zecia zbajslują bigelbrety, to można zicher przedrzeć stany. Ale pokiel cię przeoracą na szajspapier, to możesz już zaś dwa Ausgangi. Albo cię obieszą, jak ten szajspapier, we chłopskim haźliku, albo można inaczej we babskim aptrycie. Jeśli cię wciepną do chłopskiego aptrytu haźlika, to możesz już zaś przedrzeć stany. Ale jeśli do babskiego haźlika, to możesz już zaś dwa Ausgangi. O tak, nie chichacie, ej, ty wy tam we winklu, to co jest sesłocie, wy tam, nie chichacie. Albo cię, synek, wychechlają, jak będziesz w tym babskim haźliku, albo cię wychechlają ze zadku, albo wyszkirtną blank ze przodku. I daj się pozor, kiedy cię wyłonacą ze zadku, to możesz na zicher festelnie przedrzeć stany. No ale kiedy cię tak wymelali do imentu ze przodku, tuż teraz to dowej se, synek, pozór. To genau tak oby się chopie przodzi łożeniu. Tu plikował to wszystko Eugen